أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Зудчун дийцар ду, субхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду, шен кӀант жихӀаде вахийтар. Тахана хьурул Ӏийнаш боху вай кхузахь, церан хӀусамнаной хьурул Ӏийнаш бу шуна. И хьурул Ӏийн ялсамани чохь луш йолу хӀусамнана, АллахӀа ялсамани чохь хуьлуьйтуш йолу хӀусамнана. Тахана дуьнен чохь шахӀид хуьлуш валахь и, тахана дуьнен чохь дӀакхелхаш валахь и. И Делан некъа тӀехь гӀазотехь вахьа воьлча хенахь, цунна сахьалдале, цунна тӀе а хӀоттина лаьттар ма ю иза. Сиха валахьара хьуна сагатдеш Ӏаш ю-кх ша бохуш. Сиха хьавахьара шен герга бохуш. И хьурул Ӏийн хьуна тӀе а хӀоттина Ӏаш хир ма ю цигахь хьан са далош. Дала маликаш ма дохкий хьуна тӀе, ахь са ма гатде, хьайн бух беш болу доьзална бохуш, маликаш дохкий тхо АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цундела хьуна хьан цаьрга догӀа дийр верг АллахӀ ву хьуна, цаьрга хьожа верг АллахӀ ву хьуна, хьайн доьзална са ма гатде, ахь бух беш болу бохуш, Дала маликаш кхаъ боккхуьйту, хьо декъала хилча новкъа ваьлла хьуна, хьо ялсамани чу воьдуш ву хьуна, ша кхаъ баккха даийтина ду хьуна бохуш, маликаш кхаънаш бохур ма бу цуьнга. Цундела ма ву даима шахӀид дӀакхелхича, велавелли, самукъадаьлли, хазахетий, гуттара а къажа-къежа хуьлуш ма ву шахӀид. Хаза хьожа ма йогӀу церан, миска хьожа ма йогӀу церан, цӀий дата а ма ца деза церан, иштта вукхеран санна сиха дата ма ца деза церан цӀий. Цундела АллахӀ белгонаш хуьлуьйту, зудчо цхьана амиран тӀе а яхана, Абу Къудама Шами бохуш цхьаъ хилла, иза амир хилла, чӀогӀа жихӀад дукха дезаш хилла цунна, жихӀад деш хилла цо Делан некъа тӀехь. Эццунна тӀе а еана цхьана зудчо аьлла, хьо чӀогӀа жихӀад дезаш ву аьлла хезнера шена, шена дакъалаца лаарай жихӀадехь. Шена санна хӀусам, шена санна зударшна меш ца елла хьуна Дала, шена елла меш уггар еха меш ю хьуна Дала тахана шен замангахь болу зударшна юкъахь. Шен меш кӀажар йина цо, и кӀажар хада а йина цо, и кӀажар, и мешах кӀажар йина, цхьа шаг санна хӀума а йина. Шена юкъе а хьерчина, меш Ӏоврат долу дела, кхиболу божарий хӀокхунах ца хьегийтархьама, хӀара царна хӀун ю ца хаийтархьама, шена юкъа хьекхна хьуна ша. ЖихӀадехь дакъалаца лаьа шена, ша чӀагӀо ма йора, и жихӀад шена тӀедиллина хилча, зуда юкъа ша, шена тӀедиллина хилча, хьеца ара а йо, жихӀаде йогӀур ма яра ша аьлла. ХӀара меш дакъалаца хьара хьо хаьа, хӀара хьайн уьш хенахь говран дуьрста месна а, шад месна а лелехьара, хӀокхунца хьайца жихӀадехь. ХӀокхунна жихӀаде ара а яьккхина, хӀокху шен меш тӀе чам миллийтахьара, и ял хила лаарх шена аьлла цо. Цо декхар а дина хала хьаэцна цо, и хьаэцначул тӀаьхьа тӀаккха цо аьлла, шен да, шен хӀусамда, шен мел болу гергара нах жихӀадехь дӀакхалхина бу хьуна, ша йисина Ӏаш зуда ю хьуна аьлла и зудчо. Шен цхьа 15 шо кхаьчна кӀант ву хьуна йисина, и санна кӀентий бац хӀокху махкахь дукха а бац хьуна. Дагахь Къуръан хууш ву хьуна и кӀант, пхьегӀа Ӏад хӀотта хууш ву хьуна, говр дика хахка хууш ву хьуна, иза говр бере ву хьуна аьлла, цо дийца а дийцина, дехар дора-кх ша хьоьца, дӀавоуьйтур вара-кх ша хьоьца валахьара аьлла. ТӀаккха цо дехар а дина, АллахӀан совгӀатана шен кӀант дӀалур вара-кх ша, цуьнан са АллахӀан совгӀатана дӀадоуьйтур дара-кх ша аьлла, хьайн жихӀаде вигахьара аьлла, дехар а дина и зудчо. Юха и кӀант тӀаьхьакхиъна цунна и амир дӀавоьдучу хенахь, я Аба Къудама бохуш мохь бетташ хилла цо, хӀай Аба Къудама, собар дахьара, жимма сацахьара ша тӀаьхьакхиалц аьлла, юьхь дӀакъевлина хилла и кӀант. ТӀаьхьакхиъначу хенахь, хьо мила ву вовзийтахьара шена, вовза ма ца вовза хьан юьхь гойтахьара. Нагахь санна хьуна жихӀад тӀехь далахь, ша амру а дина дӀавуьгур ма ву жихӀаде, нагахь санна хьуна жихӀад тӀехь дацахь, ша юхавогӀур ма ву аьлла. Цо юьхь хьаьстина, сийлахьчу буьйсанна хьакхетта бутт болуш санна ма хаза юьхь яра цуьнан аьлла дийцира Абу Къудамас. Ма чӀогӀа хаза вара и кӀант, жима кӀант хилла. Да вуй хьан аьлла хаьттира цо, да вац хьуна шен элира цо, да дӀакхелхина шен жихӀадехь. Ша шахӀид кӀант ву хьуна, ша, иншааллахӀ, шахӀид хир волуш ву хьуна бохуш, иза кӀант иштта къамел дора цуьнга. ТӀаккха нана юй хьан элира цо, нана ю шен элира цо. Делахь хьайн нене пурба даккха, хьайн ненера пурба а даьккхий волахь аьлла. Иза фарз кифая долу хан ю, цхьана дикка вукхарна тӀера долу хан ю и жихӀад. Оцу хенахь хьайн ненера пурба даккха элира цо. Делахь цо, цул тӀаьхьа элира цо, ненера ялсамане, шу ненан когаш кӀелахь ю хьуна и ялсамане, шу шаьлтан ӀиндагӀаш кӀелахь ю хьуна и ялсамане аьлла, пайхамар хьадис дийшира оцу амиро. ТӀаккха элира цо, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дийшира, тӀаккха оцу кӀанта элира, я Аба Къудама, ма сиха йиц юкъахь хьайн весет дина йолу зуда аьлла. И мила ю цо юьйцург? Оцу весет дина йолу зудчун кӀант ма ву ша, хьоьга и кӀажар еллачун кӀант ма ву ша, ша виц, шен нана ма сиха йиц юкъахь хьайга весет дина. Шен нана ша юха ма верзийла араваьккхина ма ву, сан кӀант аьлла шен нанас весет ма дира шега. И хьайн са АллахӀан совгӀатана дӀалахьара, и керста нах тобанашкахь хьайна дуьхьал кхетта букъ ма берзабахьара, сан дехарш дора ша, Дала Къуръан тӀехь букъ ма берзабе боху керста нахана, юха ма валахьара сан кӀант. Шена шапаӀат до аьлла хезна хьуна аьлла цо шен кӀанте. Делан некъа тӀехь гӀазотехь дӀакхелхинчуьнга Дала шапаӀат дойу хьуна аьлла хезнера шена кхуза сан иттан. И шапаӀат юкъе ша лацахьара дехар доккху хьоьга сан кӀант. Ша АллахӀан совгӀатана дӀалоккху хьоьга аьлла, дӀалоккху хьо аьлла, иштта и аьлла. Цул тӀаьхьа ша чӀогӀа мара а воьллина, стигала хьалахьаьжира хьуна шен нана. Стигала хьалахьаьжча АллахӀана дуьхьал иштта дийца хилира хьуна аьлла. Я ИлахӀи, я ИлахӀи аьлла дехар дира хьуна цо, я Мавлая, хӀай сан Дела, хӀай сан Эла, хӀара сан кӀант ву-кх, сан дега йовхо ю-кх, сан дегах хаза хьожа ю-кх хьайогӀуш йолу. Сан са ду-кх, сан дега стом бу-кх аса хьуна дӀалуш дерг, хьуна совгӀатана дӀавелира-кх аса сайн кӀант, ша дина совгӀат дӀаэцахьара аьлла, Деле дехар дира цо, шен дена герга дӀавигахьара, хӀара шахӀид хилийтахьара аьлла. И кӀант тӀаккха цаьрца дӀавахара цо, и аьлча дӀавигира цо, и Абу Къудама чӀогӀа велха хиллера оцу кӀанта и дийца. Юха цул тӀаьхьа шаьш охьакхоьссинчу хенахь, оцу кӀанта шен еам еш, марха дастий чӀогӀа хьийзара и кӀант аьлла. Юха и кӀантана наб кхийтира дийнахь дӀавижначу хенахь, оцу кӀантана гӀан гина хиллера цигахь. ГӀенах воьлуш и кӀант, чӀогӀа воьлуш хилча, оцу Абу Къудамас элира: «Хьовсийша, шена санна воьлуш гой те шуна и кӀант?» – аьлла. «Хьовсийша цуьнга, ма чӀогӀа воьлуш ву-кх», – аьлла. Юха и метта веанчу хенахь Абу Къудамас хаьттира цуьнга: «ХӀай жима кӀант, хӀай суна дукха везаш волу кӀант волчу санна», – аьлла цо, – «хьо ма чӀогӀа воьлуш вара хӀинца хьо гина хьалха, хӀунда велара хьо?» – аьлла. Цо элира цуьнга: «Дала ялсамане гайтинера шена», – аьлла. «Цхьа халчу баьпкара беша хьан вогӀуш вара ша», – аьлла. Оцу баьпкара беша хьан вогӀучу хенахь цхьа йоккха а йолуш замаш гира шена, цхьа чӀогӀа йоккха замаш гира шена. И замаш декъехь яра, аьлла цо. Оцу замаш чохь кхочуш хаза нехан чӀогӀа хаза а йолуш, цхьа чӀогӀа дуьхьал оьхкина шаьртонаш яра шена. И шаьртонаш хьала а оьцуш, дуьхьал хьоьжуш хьурул-Ӏийнаш бара шена, хӀора корахь лаьтташ, хьовсийша, вогӀу хьуна, марша вогӀийла хьо бохуш, дуьхьал хьоьжуш хьурул-Ӏийнаш яра шена. Ша чӀогӀа тӀекхойдира царна, аьлла цо. Ша тӀекхойдинчу хенахь оцу хьурул-Ӏийно собар дахьара аьлла. Хьо Дала хӀинца ларвина, собар дахьара элира шега. Ша элира цуьнга, вовшийн дуьйцуш хезира шена оцу хьурул-Ӏийнаш. Оцу чохь цхьамма ма дехьа бохуш йолу хьурул-Ӏийн, хӀусамда ма вара, цуьнан цӀийнда ма вара бохура цара. Вовшийн дуьйцуш хезира шена, шена йиш кхин билгалъяьккхина йолу хьурул-Ӏийн тӀейоккхуш хезира шена аьлла. Цул тӀаьхьа ша оцу ялсамани чуьра хьан вогӀуш лекха чу хьалаваьккхира ша. Дечех кечйина цхьа хӀусам гира шена. Оцу хӀусам чохь маьнги йитехь хиъна Ӏаш цхьа хьурул-Ӏийн гира шена. И дукха чӀогӀа хаза хиларна цунна тӀе вахара ша, чӀогӀа цунна мара эккха хьаьжира ша. Собар дахьара, хьо Дала хьарам динчунна ларвина ву хьуна, элира цо. Хьо Дала хьарам динчунна ларвина ву, хӀинца, хӀунда аьлча мах бина йолуш зудчун герга воцу меттиг дац, хьо хӀинца гӀазотехь дӀакхалхар ду, вайшимма мах бина балаза бу боху маьӀна ду цунна. Кхана делкъа ламазана АллахӀ чӀагӀйина хьуна вайшиъ цхьаьнакхетар долуш хьуна, собар дахьара аьлла, дехар дира оцу хьурул-Ӏийно. Кхана делкъана вайшиъ гур ду хьуна, цхьаьнакхетар ду хьуна аьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа цо боху, шена и Дала ша чӀагӀвина ца хиллехьара, бӀаьрса дӀадаьлла хир ма дара ша, кхетам чуьра ваьлла хир ма вара ша, и хьурул-Ӏийн дукха хаза хиларна, и доьнаш дукха хаза хиларна, шен кхетам чуьра дӀаваьлла хир ма вара ша аьлла. Юха иштта жихӀаде вахара и кӀант, и жихӀаде ваханчу хенахь цигахь, и керстанах дуьхьал кхаьчна, и керстанах дуьхьал кхаьчначу хенахь чӀогӀа летира уьш цигахь. И дуьхьал хаттабелла болу керстанах бекъа а бекъаш, шина декъе церан бекъа а бекъаш, юккъе чу хаттавелира и пхийтта шо кхаьчна кӀант церан лета. И Абу Къудама и иштта дӀа юкъа веш беа а гина, тӀаьхьа веача цунна дира цхьа а лаьцна: «ХӀай кӀант, — аьлла, дехар дира цо, — хьуна тӀеман хӀилланаш ца хаьара хьуна, цӀа гӀахьара, дехар дора ша хьоьга, юхавалахьара», — аьлла. «ХӀай Аба Къудама, ахь со жоьжахати чу тесна ву ахь со, Дала юха ма вала бохуш, аят дуьйцуш ца хезна, Къуръан тӀехь дуьйцуш ца хезна, керстанах дуьхьал кхаьчна тобанашкахь букъ ма берзийна ма боху Дала, со жоьжахати чу ваха лаьа хьуна, Аба Къудама», — бохуш хилла цо цуьнга. Иза юха ма верзина ша, эцу кепара жихӀад деш цу юкъахь дӀакхелхира иза. Дукха чӀогӀа цунна тӀаьхьа йолу шена, цунна тӀаьхьа долу цӀийшаха, эцу Абу Къудаман юкъа лоьхучу хенахь, вовза ца вовзара цунна иза. Юха цо мохь беттара эцу кӀанта: «Аба Къудама, хьавалавайша шена тӀе, Аба Къудама, гайтийша шена», — мохь беттара эцу кӀанта. Юха ша хӀокхахь ву хьуна аьлла, тӀевахара сиха и Абу Къудама. И тӀеваханчу хенахь цо элира: «ХӀай Аба Къудама, — аьлла, — шен йитина Ӏаш нана ю хьуна цӀахь. Иза нене ша цуьнан весет кхочуш диний хаьа, ша доха ца диний хаьа, хӀара шен цӀий шуьйра де дара цуьнан дӀалахьара, цӀа а яхьана цуьнга дӀакховдийхьара», — аьлла. ТӀаккха аьлла цо: «Шен цӀахь йиша а ю хьуна», — аьлла, «эцу нене иштта маршалла дӀалахьара, салам-маршалла шегара дӀалахьара. Ша ахь дина долу весет доха ца дина хьуна ша, АллахӀа хьан совгӀат къобалдина алий, дӀаалахьа цуьнга», — аьлла цо. Юха цул тӀаьхьа аьлла эцу кӀанта Аба Къудамига: «Юха шен йиша а ю хьуна цӀахь, жима йиша ю хьуна шен, эцу шен йишига а хаийтахь, маршалла ву хьуна шен йишига а, даим ша новкъа воккхуш, тӀаьххьара ша новкъа а воккхуш, шен дара хьуна, шен чӀогӀа баьхнера хьуна сан ваша, хьемалахьара, сиха цӀа вахьара, дехар дина ваийтина вара хьуна ша», — аьлла. Юха цо аьлла цул тӀаьхьа, и кӀанта доӀа дира цо цигахь. Дела цхьаъ веш: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», деха доӀа а дина, Дала а, цуьнан элчано а бакъйи-кх шен йина чӀагӀо аьлла, юха иза Аба Къудамайга элира цо: «ХӀай Аба Къудама, хӀара са ца долуш кхочахь ву-кх ша, хьурул-Ӏийн тӀе а хӀоьттина, аса хьуна дина хьурул-Ӏийн суна тӀехь лаьтташ ю-кх иза. Сиха валахьара, хьавеана, хьуна сагатдеш Ӏаш ю-кх ша», — бохуш, шена коьрте хӀоьттина лаьтташ ю-кх и бохуш, и дуьйцура цо. Шена дӀаваха лаарх цига, мелла сиха бохуш, иштта вара и кӀант цигахь. Эцу кӀанта и доӀа динчул тӀаьхьа са хьалделира эцу кӀанта. И са даьллачул тӀаьхьа и кӀант юха цара шайн хӀуманна юкъа хьаьжжина дӀавигира. ЦӀа ваханчу хенахь, эцу нана тӀе ваханчу хенахь Абу Къудамас, эцу нанас хаьттира цуьнга: «Хьо шена тезет бахьаш вогӀу хьо, я кхаъ бахьаш вогӀу?» — аьлла. Цецвелира иза: «Хьуна тезет хӀун ду, кхаъ хӀун бу билгалдаккхара», — аьлла. «Сан кӀант маьрша цӀа веанехь, хьо тезет бахьаш веана хьуна суна, сан кӀант дӀакхелхинехь, хьо шена кхаъ бахьаш вогӀуш ву хьуна», — элира цо. «Делахь ша хьуна кхаъ бахьаш веана хьуна», — аьлла. «АлхьамдулиллахӀ», — элира эцу зудчо, — «ша дина долу совгӀат дӀакъобалдина волчу АллахӀана хастам бу-кх ша», — аьлла. Далла хастам бира цо, и ялсамани цунна гайта а гайта, дӀакхелхина волчу кӀанта шен Дала и дӀаэцна. Цул тӀаьхьа цуьнан йишига аьллачу хенахь, хьан ваша дӀакхелхина хьуна аьлла, цуьнга маршалла даийтира хьуна. АллахӀа халифат витира хьуна ша аьлла, АллахӀа ларвелла хьо аьлла, и аьллачул тӀаьхьа, и йиша кхетам чуьра аьлла охьайийжира, иштта цунна сиха тӀекхаьчча, и йиша дӀакхелхина хир йира царна. Иштта эцу йиши дӀакхалхар хилира. Эцу кепара Делан некъа тӀехь гӀазотехь дӀакхалха болчарна Дала билгалъяьккхина, 100 этаж йолу замаш ю-кх Дала кечйина. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «وللمجاهدين 100 درجة», аьлла, «في الجنة، للمجاهدين 100 درجة». Ялсамани чохь 100 даржа ду шун муджахӀидашна кечйина аьлла. ما بين درجتين كما بين السماء والأرض. ХӀора даржа юкъахь, стигалшний лаьтташний юкъахь йолу юкъ ю шуна царна аьлла. 100 стигал тӀекӀалъеш мел хир яра, и йоккха жамаӀат хьан муджахӀидан кечйина ю шуна АллахӀа аьлла, Ӏазза ва Джалла. Эцу кепара даккхий Дала кечдина совгӀаташ ду. Пайхамара аьлла хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: فيها ما لا عين رأت وما لا أذن سمعت وما لا خطر على قلب بشر. Эцу ялсамани чохь цхьаллиг цхьана бӀаьргана ца гинарг ду шуна, цхьаллиг цхьана лергана ца хезарг ду шуна, цхьаллиг цхьана адамийн дег чу коьрта а ца деанарг ду шуна эцу ялсамани чохь аьлла. Дала кечдина совгӀат ду шуна аьлла. Эцу кепара совгӀат Дала кечдина, Дала совгӀат вайна а хуьлуьйтийла. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه.